muhtadun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man alifal masjid alifahullah. Sadaqallahul azim. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin sidang jamaah zuhur yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji dan syukur kita ucapkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Allah masih berikan kita kesempatan sehingga kita insyaallah sebentar lagi akan melaksanakan salat zuhur secara berjamaah. Sebelum salat zuhur kita mulai, maka kita isi dengan kajian zuhur agak beberapa menit saja. Salawat dan salam kita sampaikan buat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak Ibu hadirin mati Allah, masjid dalam satu kampung ibarat jantung pada manusia. Kalau masjidnya hidup di satu kampung dengan amal-amal, maka kampung itu akan mendapatkan berkah. Sebagaimana manusia apabila jantungnya berdetak, maka berarti manusianya hidup. Sebaliknya apabila manusia jantungnya sudah berhenti berdetak, berarti manusianya sudah mati. Begitupun masjid apabila di satu kampung tidak lagi hidup dengan amal-amal masjid, sebagaimana Masjid Nabawi di zaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kampung itu tidak akan mendapatkan berkah daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin mati Allah, maka eksistensi masjid di zaman Nabi, Masjid Nabawi ada 4 amal yang hidup ketika di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama ada namanya amalan dakwah ilallah. Apa arti dakwah ilallah? Bercerita tentang kebesaran Allah. Allah Khaliq, Allah Malik, Allah Razik. Maka hari-hari sahabat di dalam masjid bercerita tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Abdullah bin Rawahah radhiyallahu anhu mengatakan kepada sahabat yang lain, mari sejenak kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua ada amalan ta'lim wa ta'lum namanya. Ta'lim wa ta'lum adalah belajar dan mengajar. Ada belajar Al-Quran di sana, ada belajar ilmu hadis, ada belajar ilmu-ilmu yang lain, ilmu agama yang diajarkan oleh para guru, yang diajarkan oleh para ulama-ulama kita hari ini. Tempatnya adalah di masjid, yang diajarkan ilmu-ilmu kepada kita-kita yang awam tentang itu. Maka di dalam masjid ada ta'lim wa ta'lum namanya, belajar dan mengajar. Yang ketiga ada zikir dan ibadah. Maka di dalam Masjid Nabawi dahulu ada amalan zikir dan ibadah. Ada zikir pagi petang, kemudian ada ibadah-ibadah salat, ibadah sunat. Ada ibadah salat wajib 5 waktu sehari semalam. Sehingga hadir mati Allah, begitu kuatnya amalan di Masjid Nabawi, yang hadir solat berjamaah di zaman Nabi ada 3.000 orang yang hadir ketika itu. Satu orang saja yang tidak hadir, Nabi tahu siapa yang tidak datang. Hadirin mati Allah, bahkan kuatnya amal Masjid Nabawi ketika itu, orang-orang munafik pun datang ikut solat berjamaah bersama Nabi SAW dan para sahabat. Cuma bedanya hadirin mati Allah, 2 sembahyangnya tak tiba lagi. Sembahyang subuh juga sembahyang isya. Maka hadirin mati Allah Ta'ala, Nabi katakan, andaikan orang munafik ini tahu bagaimana keutamaan dan keuntungan solat berjamaah di masjid subuh dan isya, maka mereka pasti akan mendatangi tempat solat berjamaah meskipun harus merangkak di atas tanah. Hadirin mati Allah Ta'ala, sembahyang kau dapat you tak tinggal. Bapak hadirin mati Allah Ta'ala, awak ulun elok kini le pak, maka tetap solat. Awak ulun berhenti daripada riba le, maka tetap solat. Hadirin mati Allah, ada ucapan yang keliru. Ucapannya, ambo menggaduh orang dak dah. Walaupun bo nak sembahyang kan dak menggaduh orang dah. Iku salah hadirin mati Allah SWT. Biarlah tetap bermaksiat, biarlah taruh bermaksiat hadirin mati Allah, tetapi sembahyang jangan ditinggalkan. Semoga dengan solat yang terus kita lakukan hadirin mati Allah,
sehingga mencegah kita daripada perbuatan keji dan mungkar. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat akan mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Orang yang sedang memperbaiki salatnya berarti dia sedang memperbaiki akhiratnya. Orang yang sedang memperbaiki akhiratnya berarti dia mempersiapkan dirinya untuk masuk surga. Tetapi hadirin mati Allah, orang yang meninggalkan solat, hadirin mati Allah Ta'ala, berarti dia sedang mempersiapkan kehidupan di akhiratnya yang keji, yang kejam, hadirin mati Allah SWT. Kehidupan akhirat yang jauh mengerikan, hadirin mati Allah. Dan akhirnya dia akan dimasukkan ke dalam neraka, hadirin mati Allah Ta'ala. Orang yang meninggal sembahyang kau pak, lebih parah daripada iblis, hadirin mati Allah. Bakau itu iblis dahulu disuruh oleh Allah sujud ke Nabi Adam, inyo le ke Nabi Adam tak mau sujudnya pak. Fasajadu illa iblis, disuruh sujud ke Nabi Adam, maka iblis tak mau sujud ke Nabi Adam. Sementara orang yang meninggalkan solat, hadirin, apa konsekuensinya? Inyo bukan hanya tak mau menyembah ke Nabi Adam, bahkan inyo tak mau menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin mati Allah, nan kampe apa amal masjid go ada namanya khidmat, namanya hadirin. Apa arti khidmat ko? Adalah pelayanan. Maka di masjid ko nak makan-makan dah pak. Ikut salah satu amal di Masjid Nabawi. Makan di masjid nak bar pak. Nyu mencari makan dan tak boleh di masjid ko, hadirin mati Allah Taala. Maka di Masjid Nabawi dulu ada amalan makanan pak. Bahkan satu kali, hadirin mati Allah, ambo pernah bersobok jo wali kota Bengkulu pak, Haji Helmi Hasan nama. Dalam satu kesempatan beliau sampaikan, dulu ada satu masjid di Bengkulu, pengurusnya lama pemberang pak. Anak-anak masjidnya berang jo. Orang bertato mendakik ke masjidnya lah panjang saliaknya. Kau kemaliang kotak kat lego kan begitu. Hadirin mati Allah, maka bertukar nama pengurus jo Pak Fauzan nama. Dari Pak Fauzan ko, hadirin mati Allah, masjid ko diservis. Dia lagi showcase, dia lagi dispenser, dia lagi magic bagi bertahan situ, hadirin mati Allah. Sehingga apa? Sehingga menjadikan masjid go, hadirin mati Allah, betah orang malam-malam di masjid. Kini ada alasan, amba pulang lupa bakal begitu, parik litak. Kalau masjid ada tampik makanan, kau nasi pak lah kita masak di situ. Maka pengurus masjid jangan hanya memikirkan bangunan masjid saja pak. Pikirkan pula bagaimana ibadah jamaah tanang. Beliau ceritakan masjid ko, dulu orang Grab singgah di situ. Orang Grab ko hanya sekadar pergi lalu saja. Ndak bar baru kerja. Pergi istirahat saja. Besok ketika hari-hari hadirin mati Allah, makanya lekik solat. Bahkan ambo tanya, ambo survei kata beliau, ada preman-preman di Pantai Panjang, beliau katakan, kalian bak korak mau masjid orang pemerang pak katanya. Baru kami nakik saja, kami tak iko pak. Nyalah panjang carinya lah membungui saya kawak. Kami di situ pak senyum ada pak. Sehingga kami bisa minum kopi sekali berlima kata. Disurvei lo ke anak-anak sekolah nan di mall-mall pak. Kalian kau tak mau ke masjid kata beliau. Di masjid orang pemerang pak katanya. Awak baru kau main di masjidnya lah panjang saya jadinya kawak. Padahal pak nama merang sehingga pengurus mari, wang ngeboh jom ke masjid. Padahal inyo nan mari kau pak waktu ketek mungkin ada lo daripada nan mari nan diariaknya tu pak terima. Anak-anak kau lebar hari di masjid je. Apa nan mari kau mungkin atau umah guru masjid di lantiangnya dulu waktu ketek kan. Hadirin mati Allah. Maka hadirin mati Allah Ta'ala bila survei di mall ko dingin pak katanya. Sehingga kami senang di situ. Datang kami ke masjid, sapamnya pun walaupun sunguinya tabah, senyumnya manis, semanis gula, lemon, kemudian kecap dan lain sebagainya. Walaupun sungguh tabak, tapi di masjid panjang saya cari orangnya. Sehingga ambo survei hadirin kata beliau, ambo bawa anak-anak ambo datanglah kalian ke masjid, preman-preman pun suruh datang. Kami datang ke masjid pak, tapi kami nak solat dah pak. Nak baru kata beliau. Kalian duduk saja di teras masjid, ambo bagi makan. Ketika waktu solat datang, ambo solat dulu, kalian makan saja. Dah baru kata beliau. Hari-hari hadirin mati Allah dia tak itu pak. Kecik beliau hari-hari dia pergi makan. Singo saja nan liar pak. Singo saja nan ganas pak. Dibawa dia pergi makan tiap hari, insya-Allah jinaknya ke siapa nan bagi makan. Apalagi manusia pak alunkan sebentuk singo. Karihnya. Hadirin mati Allah, singo nama tato-tato tadi pak nan pergi makan di masjid tadi, akhirnya apa? Akhirnya inyolah suatu kesempatan lah solat lah. Di masjid, kemudianlah mengusahakanlah agama untuk dirinya dan orang lain. Sehingga apa? Sehingga hari-hari bahkan satu kali ada acara jo kepala dinas kecik beliau, ambo suruh kepala dinas masuk, kemudian ambo suruh nama tato tadi nan preman tadi membaca taklim, membaca satu hadis dua hadis. Pak, ambo tak pandai membaca bahasa Arab. Tak perlu kalian baca bahasa Arabnya, bahasa Indonesia saja baca. Maka dibacalah.
kecil kepala dinas Pak Wali, kau lihat aman dalam baca taklim. Kau apa itu? Kau banyak sewujud sebadan kau tato mah kecilnya. Dulunya ya dak bar aja. Dulunya ya jahil, kini ledak. Daripada nyo macik botol biar macik kitab kecil Pak Wali kan. Hadirin mati Allah Taala. Maka Bapak Ibu hadirin mati Allah, dengan amalan setakai ku hadirin mati Allah. Bagaimana masjid-masjid kita ko dibuat ramah anak. Siapa saja nan baranti singgah boleh Pak hadirin mati Allah Taala. Kalau ada awi orang nak datang maka lat agi ayah hadirin mati Allah. Pun nan mamalian tu dak piti pengurus dapat piti masjid nan dibaliang kaitunya. Sehingga apa hadirin mati Allah? Jangan hanya demikian keramik ke keramik, WC ke WC no pikirnya hadirin mati Allah Taala. Ala ada WC nan cik bararak lo tu cik lai. So dak iko lo model lo batukar cik lai. Iko je fikir tarik Pak hadirin mati Allah Taala. Sehingga hadirin mati Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan masjid kita ko rapi enaknya sehingga orang senang dalam masjid. Kini kecil beliau masjid ko tempat ambo ko lah rami ke. Bahkan anak-anak kini senang sembahyang masjid. Ambo lagi es krim kecil beliau. Letak di sudut-sudut masjid sehingga apa? Anak-anak sudah solatnya langsung berlari mengajar es krim. Cik anak ambil 3 5 kecilnya. Pak, awak dah dapat dah Pak. Kau betul dah balik dah celai. Itu hadirin mati Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga hadirin mati Allah Taala masjid kita pun bisa kita bahkan 24 jam dibuka hadirin mati Allah Taala. Bila saja orang ke singgah Pak masjid kau dapat nak ya itu. Dulu awak di kampung Pak ambo di kampung datang ke Padang kau dulu hadirin mati Allah Taala. Kecik guru dulu mengaji. Kalau dak ada ke tempat tinggal maka masjid cari pertama kecik beliau. Sehingga hadirin mati Allah dibayar azan, sudah azan baik ko bertanya mak-mak dari mana? Dari kampung. Di mana? Dak ada tempat tinggal mak awak baru ke Padang baru kuliah. Nan jaleh makan mogari itulah lapih lo nak hadirin mati Allah Taala. Hadirin mati Allah SWT. Sehingga hadirin mati Allah dalam hadis yang kita bacakan tadi, man alifal masjid alifahullah. Barang siapa yang cinta kepada masjid maka Allah Subhanahu Wa Taala akan mencintainya. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.